Tebak burung, apakah ini? Tebak hewan, bulunya berwarna hitam putih, tempatnya tempat dingin. Penguin. Ping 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 ping. 6 hewan. Bulunya warna hitam, hitam putih. Itu dia seperti burung, nagonya di tempat dingin. Penguin. Tuh, tebak tuh. Hewan, bulunya hitam putih. Tempat tinggalnya tempat dingin. Oh itu, merpati. Nah, tebak tak? Hewan hitam putih, tempat tinggal tempat dingin. Guys,